Bia kä mal kä Naath Vision TV, go̱o̱rä ɣöö bi information mɛ go̱o̱rä bi jɛ liŋ kiɛ go̱o̱rä bi information bi kɛ liŋ kä Naath Vision TV, ku subscribe kɛ jɛ like ku jɛ share. Wanɛ rɛy lɛr kɔn, bia te mal. Bä general da̱ŋ rɛw bä ciötkiɛn mention. Kä bä kɛ tiɛm ya wä. Ɛ dämandan i̱ Ɣöth Mac Muth mi la gat Wulaŋ kä gat Nathir. Ɛ dämandan i̱ General Kaŋ Cuɔr Aluɛr mi la gat Nathir kä gat Wulaŋ. Ɛ dämandan i̱ Charles Lam Col. Cäŋ ëëdan ëë nyiee yɛn kɛ jalap kä Nathir. Ca yɛ cɔl ɛ nyuɔn ba̱ny is particularly kɛk yak. Cɛ kɛk cɔl kɛk, Nathir nhɔk yɛn. Ci kɛk wä nhɔk nɛy Nathir. Nhɔk yɛn Nathir. Kɛk kä ŋut te Nathir te, ŋut Nathir te dee jalap. Cu kɛk wakɛ tuar. Ɛ wecda ɛ cɔal ɛ Nathir ɛ ca ruac nɛn lat cɔal ɛ nɛy a lo̱k. Gaa jiök kä gaa jaak kä gaa di dieth ki̱i̱r i̱ buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ɛ kɛn ciöl kɛ Nathir. Ɛn tuarɛ mɛ gaa di cuɛ yɛn näk dhubat ti 32. Yɛn ji̱ käny kärɔ̱ ɛ ci lɔk kɛ ci dhubat lɔk kä te thi̱n ci ji̱ ci dhubat, gaa wäär diaal kiɛ pan gaa te thi̱n ɛ mäni gaa di kuec yiëë. Cuɛ kɔn ji̱ käny näk almost 32 dhubat, I mean, dhubat. Dhabiet. Ti ta̱raŋ. Including ɛn kɛ. Ma ram mi ka̱n kuany cɛ volunteer. I̱ bɛ wä. Now, cu kɛ wä bä kɔɔrun yɛn wun i̱ ci kun mention. I̱ ben dho̱ cialɛ te kä front ni te yɛn kä location kɔ̱kiɛn te yɛn ko̱ thi̱n cu kɛ wä bä mɛm. Bä kɛ ciötdɛ mention for a reason. Ŋa̱cɛ kɛ ŋa̱c diaal ba ciɛn bi lɛ mention. Ɛn te mi ci ku tuɔɔk kä yɛ. Yɛn gaat i̱ Kuɔth yiëëkun kulɛ wä kän. Ji̱ ram ɛ bi ɛ jɔk ɛ police cɛ. Dee lat naaw kä dee lat gua̱a̱th tekɛ thi̱n. Yɛn gaat i̱ Kuɔth yiëëkun kulɛ wä kän. Cia gaatkun luäŋ kɛ wuɔ̱c kä area cia kɛ naŋ kä East Africa. Gaat mɔɔri tëë ci ku dɔk wi̱i̱ kɔakni kä Nathir. Ɛ kɛn näk yɛn gaat gaankiɛ dɔ̱ ci lɛ la gaatkiɛ. Gaat kɛk yɛ. Ëë ci wä li̱w kä cia kään. Cia gaatkun ku woc yɛn nɛy tëë ci Kuoth lacdiɛn inspire for some reasons. And then cia ku luny jɔk in term kɛ gua̱a̱th ku yɛn gaat gan dämuɔɔrikun. Ku yɛn wä nyɔk kɛ bo̱ŋni kɛ ria̱ŋ nhial kɛnɛ dee baba. Gaat kɛk yɛn. Ëë ti kä diɛ tɔari wecda cɔal ɛ Nathir i̱ ca ruac nɛɛni lat ca̱r nɛ ya lo̱k kä cu yɛ rɛɛk kä. Ɛn täämɛ cia ku wä luny jɔk cia gaatkun kɔn woc cia gaatkiɛn piɔw. Cia gaatkun ku piɔw. Nowadays mɛ te ruac thokdan cia ku wä luny jɔk cia lɛ näk ni gaat kɛkä ku yɛ näk ni gaat gan kɛkä. Kɔak ëë ci kɛk dɔk thi̱n täämɛ ku yɛn gaatkiɛn nyɔk kɛ bo̱k kä thi̱n. Yɛn general in ciötkun kuɛ. Ŋa na i̱ ca̱r. Dee yɛn jɔw i̱ dhɔl ilat dee yɛn ilat dee yɛn kumɛ dun jiö mi ci dhɔl ilɛl inɔ. Ɛn unified force ɛmɛ. Kam ni kɛ mec iti. Ɛn dee jɛ dee ku a kua kam kɛ ba wa stable no guic yɛn mi cɔl a party dun then gaat dämuɔrikun tëë ci duɔth kɔɔrun tëë ca näk. Cikɛ duɔth. Cɛ ji̱n Ɣöth kɛ ji̱n Charles. Kɛ ram mi ciek kɛ kɔaŋ cuɔr alɛ ŋäc yɛn yieen ma kuany ŋuan gat da̱a̱ ko̱o̱r ɛ täämɛ ɛn gua̱a̱m. Yieen i̱ te yɛ yɔny kɛ dha̱a̱k bit kɛ yɛ kɛ. Gaatkiɛn ɛ ko̱o̱r gaatkiɛn ɛ kä pa̱a̱m. Kɛ ɣöö cikɛ duɔth cieŋ ci gua̱n kiɛ li̱w. Thilɛ gua̱c cikɛ wä thi̱n. Thilɛ ram cikɛ lɔɔk gɔaa cikɛ thil cɔ̱ɔ̱c cikɛ loc rɛy cieŋ. At yɛn nɛy tëë ci tëk. Cia gaatkun lɔ woc kä area cia wä luny jɔk bä yɛn gaat dämuɔɔrikun tëë ci duɔth wi̱i̱ kɔaŋni kä Nathir nyɔk yɛn kɛ kɛ näk rɛy kɔaŋni tëë cia gua̱nikiɛn ba̱ny thi̱n. Kuoth cɛ guic i̱. Kuoth cɛ guic. Kä mi la jɔɔk ruac ɛn tekɛ gaat ci kɛn gaatkiɛn wä thiec mɛ cia lɔ ri̱ŋ roth kɔk ram a dhol yɛ ŋuc ci lɔ tuɔɔk. Bi dhol kɛ jiök gaat muɔɔrikun. Tëë ci kään kɔɔrun cikɛ nɛy lɔ yak. Ci kɛn lɔ jek ɛ kumɛ piny. But ci kɛn nɛy lɔ nyɔk ɛ näk. Mi la jɔɔk ruac ci dhɔr report ɛmɔ kam ko̱l li̱ŋnikun. Te yi duɔth wi̱i̱ kɔaŋni kä Nathir kä cia kulɛ kään. Mi bo̱o̱t yɛn now i̱ yes. Thilɛ unified force mɛ ca bi naŋ a wä ni dee dam mi bi wä la̱t ni mi go̱o̱r nɛ ci mi la̱t ni mi go̱o̱r gaatdɛ min dee gaat kulɛ wä la̱t dee wec kulɛ stable. Lo̱k yɛn. Duŋ cia mat yɛn gaat Nuääri diaal ni te kä a ji̱ cia ruac kɛ Salva ɛn ɣöö ruac la dhɔl ɛmɔ. Lɛl lɛl ɛmɔ moc kɛ time. Mi cɛ lɛ wä känɛ känɛ wä lät inɔ. Then banɛ mum rɔ diɛl lɛl lɛl kɛ ɣöö mi lot yɛn imal. Dee yɛn jiök kɛ ɣöö ca unified force request, kä canɛ naŋ kä Abyei kä nyɛmɛ wä. Why not? Kamnɛ ti̱ti̱ mäc ti̱ti̱ tekɛ nɛy naŋ kɔnɛ kamnɛ kɛ unified force. Kuanɛ kɛ lia̱a̱ dhɔl ci kɛn yɛ jiök ɛn ɣöö cäŋ nööŋ ɛ gat Salva. Bakɔ rɔ liŋ ɛ jɛ. But ci nɛy a guɛl ɛ go̱o̱r. Ci nɛy a guɛl ciö go̱o̱r cia ku wä lɛ̈ɛ̈th dhim bi dhil wä ni ɛmɔ lo̱k yɛn ɛmɔ. Naŋ yɛn mɛ nhɔk nɛy yɛn ɛ. Lo̱k yɛn mɛ nhɔk gaatkun. Ji̱n Nuäärä dɔ̱ŋ ca kɔk. Mi te wi̱c ɔ dɔ̱ŋ ji̱n käär kiɛ ji̱n kuäär yual ɣam whatever ji̱n individual kiɛ dhɔr ɛ ca kɔk. Di wi̱i̱ ɛ yio̱w tin ca kɔk i̱ bi kɛn gaatku woc kä area. Bikɛ gaatku bi kɛn kɛ luäŋ kɛ woc. Bi kɛn gaatku luäŋ kɛ naŋ gua̱a̱th te gaat ga̱a̱n ni thi̱n. Think about it. Mi ca ji̱ kui̱ kɛ cell phone. Luäk gaat kä ci ko̱o̱t tɛɛr kä gua̱n tɛɛr bee wi̱cni cell phone du bɛ gaatku luäŋ kɛ naŋ gua̱a̱th te gaat ga̱a̱n ni thi̱n. Ci ti mi la naŋ wi̱cdiɛn ca ji̱ kuɔ. We need to think about this thing. Kä mi wa gaatku naŋ ɣɔ̱ɔ̱ku bi kɛn kɛ naŋ. Bikɛ detku naŋ. Bikɛ man pɛlɛniku naŋ. Kiɛ bikɛ jiöödu kɛnɛ nyawdu naŋ. Ɛmɔ bi na lɔ näk ɔ cɛ nyin ku ti̱ti̱ bi lɔ jäk kɛ kui̱ cell phone bä mi ca ko̱ki. Yɛn a kän rɔ bä loc. Yɛ kuap rip kɛ ti̱ti̱ bä thuɔk kɛ cɛ. Number one, cɛ yɛ revive mi naan kɛ expansion Nuäärä ko̱o̱t tëë ca tɛr wä. A nyan riɛn nhial ca pay bäŋ naan. Kɛ ɣöö bia kulɛ ŋa̱c nɛy ti dhɔriɛn la ba very difficult mi ken liŋ ni rɔɔdu kɛ kɛ. Go̱rɔ bi subscribe ki bia ki jɛ mat nɛy kɔ̱kiɛn bia te mal gua̱th ni thin ba ben kɛ yɛn.